media atum along kevang, mate media atum aphan kachohang pen vang pensi chorolo alanglitum aphan. Neli KKCA amaiphu Dhonsing Teron Pongsi. Lake kadokave ta ilitum Karbi Anglong, Karbi arat atum chini pakalo. Lasi neli kaningjeji alam ke lapu helo, non kevangji Volongkom Aji along nelitum ingdeng throk KKCA amahang kethek ketalonji chesik chedang pon-etlo, lasi apor tebok-etlo. Non kevangji Urmi arni mate Chiti 16 arni abangke nelitum laso amei arnisi apharman padoponji. Lasi kadokave alam kipudamji abangke hajasemet ilitum a-Karbi akhei abang kopi apotsi ning isi avedet ma, lasi kadokave ta kaningje ke-ong. Lasi nelitum KKCA pen ri tarliplo, kachinidam abangke itum akhei ke arnam arni aphan karkli kaphejo atum jasemet non ke-ong ke karkli kaphejo si ke-ong. Lasi karkli kaphejo pen kachetong dam. Asapso gamlong abang itum la hor han arnam aphan panongpo, ala kejun paphrangdun rong pensi karkli paphidun rong asonsi theklong. Lamasi non la kurusar atum aphan kachiningri mate kachingrum, kachepangrum abangke lahelo, kurusar atum aphan chiningriji. Karkli kaphejo abangke arnam alam akam ke kurusar atumsi chepathek chepare nangkokji. Lasi hala karkli kaphejo anim abangke lake nim nangkeplang ke papanglo. Kosi phe sitame ilitum akuru atum abang jongsi lana ne putre labangso nim abangke lake nim kejoi mandet. Lasi nelitum kurusar amei pen KKCA pen pudamlo. Kurusar avete nim reng un-e, nim le avete jutang jubat reng un-e, lapuson nelitum ri tarlip ponsi longlo. Dokok anim pen jongsi akaprek anim kirimdun rongpo abangke ilitum kechokche asonsi chethekdamlong. Athema ilitum along kenangji ason anta do-et. Jutang jubat lun temo, emahang kethek pen ha esangtet kejut anta itum emena anim rokom pensi keklemdam dokok. Laso amatsi ilitum abang pangvekrang pangvekrangsi ilitum non thekdam longlo kadokave ta. Hajasemet non ove kimi atum abangke aphi-ong nangchinidunde onglo. Kachinidunde alam abangke lapulo, kurusar atum jongsi than kangpaka ke, kurusar atum abang jongsi than pajutje, Angle ilitum chojun nang. Mate arni kaprek le chojun nang. La arnam kachardom arni abang chardom pame pen, pinso arlo kadokave ta chardom pame pensi itum chojun nangji ma pusi nelitum mathadam. Lasi itum KKCA kesengdam ke lahelo. Lasi don atum, non la Volongkom Aji along, la non Chiti 16 arni kadokave ta karkli kaphejo arat an itum anim rokom isivet a-Karbi an nangchetongdunpetji aphansi neli ahin, mate neli KKCA amaiphu Dhonsing Teron Pongsi ahin pen choningri padikhrimlo. Athema inim ke emethangsi chechinichot. Anim kaprek kaprek te bang anim kaprek kaprek atum ke amena anim si cheklempo. Lasi ilitum ta emethang emena anim dokok, halabangso anim ke ilitum emethang le chemathathe te, anut kaprek ke nangmathadundelo, akhei kaprek ke nangmathadundelo. Lasi don atum, non kevangji la Chiti 16 Urmi arni, lake Volongkom Aji along Sports Complex alongsi ilitum mei padoponji. Lasi nanglitum nangchetongdunpetji aphan kadokave aphanta choningrilo. Lapen thu arni kangsam ta Lunkan Amalin doji. Lunkan Amalin ta ilitum along kethek nainai, Karbi Anglong pen kachethangdun nainai alunsepi lunsepo atum nangcherap nangchetodunsi dak alon padojot pen itum Lunkan ta padoji. Lake mei along ta dobompo, lunkan ta paklangbomji. Lasi nanglitum hadak thang akesung ave. Lapen kecho kejun pusitame se karkli a-ok kechoji ke baji 10 ke se karkli ok chopo. Halaso ok kecho along ke ethanvet sitame nanglitum nangkapaphodunji aphan abangsi neli meiphu ahin pen ta choningrilo. Lake itum kedo aphan kali, bang bang akhei le mahaprasad kacheron pasonsi itum Karbi akhei abangke la Karbi akhei. Nanglitum tongdunnon pusi neli choningrilo. Lasi neli lapu-an ningje dam-o-elo. La-an choningrisi kadokave Karbi arat mate karkli kaphejo arat nilip nihang mate nihang nirep nitur lapen tangte nihang pen pu West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong an sitame nangkedunpetji aphansi choningrilo. Lapen haladak nelitum Karbi Recho aphan chophaponji. Lapen nangchetongdunpo pusi alangli ta nangchepudunlo. Longri 12 Sarhabi Amei atum aphanta chopulo, lasi non itum kongchun abangsi labangso ajirbak pachinipo. Lasi neli ahin pen kadokave aphan choningrisi la media atum aphanta chorosi pini media atum aphanta chorosi neli lamthe abang non la-ansi pajut-iklo. Kardom. Kongsi, kongsi nanglitum, mate ilitum hang nelitum pai pen chini men chelonglo. Lasi labangso arni ke ilitum lunkan amalin ta doji. Lasi halaso ahut neli kongsi ta ilitum alun atemo ta kongsi vut me. La neli pini an vut damlo, hanri bong ta vut me, lapu-an bong oil lun, tangho botor kekur alun, tangho lahai ate-ot do-et. Lasi bor-et alun punoi halahai ta vut damji. Lasi laso ahut kongsi ta vutji. Kadokave ilitum non ove kimi atum pen chenglok, riso ejang atum pen chenglok, sarpi sarpo pusitame halaso arni neli kongsi ta vutji. Nanglitum nangdun-ikpetpo pusi neli ning aklong pen, ning arong klang pensi nanglitum aphan choningrilo. Laso kachethanji along kadokave sungsi Karbi la Karbi aron atang, hem angtar, rit angtar, kirim, barithe, bari-e, than, thili, thengpi, thengso, mate saphong, kepherem, kibut, lahai kadokave kirimbom, ason ason arnam kirimbom atum an akurusar abangke ladak nangchetongdun melo, nang-arjudun melo, netum ahavar ke lason, netum ahavar ke lapu, netum ahavar asemen lason, netum ahavar ke lapusonsi kethok kejir, aman apeng lason, ning rokom kecho lapu pusta, halaso porphai nerkep aporsi laso Hemphu keplang asaphong kachethansi netum chethanponpo. Laso aphi abangke porphai 9 lo pote netum kachinghon nei, Karbi Kurusar Chingrum Amei alama netum ingthurponpo, lake porphai 9 lo. Laso aphi abangke, porphai 9 aphi abangke kuru karcho dopo. Lodep do, lunsepi do, kurupi do, charhepi do, lapen kakre do, lasonsi bamon do, lason Karbi akhei along kuru thekserser do, lun lam adam asar keklem akurusar, chihut chiput kethek akurusar, lason atum mesen mesen akesar kekri arta ke-ong atum aphan netum ingvaisi, laso amei along menmen pen chesik sepin pen kuru kulak aphan ingvaiponsi, lapen KKCA along kedotang akuru atum aphan ingvaiponsi, karcho amei ta pedoponpo. Laso aphi karcho ketanglo tangte, porphai 11 ra chiti mate tamari kecholo. Amo pu maiphu ta thanlo, laso tamari kecholo. Laso aphi abangke porphai 1 lo tangte KKCA havar amei do-an aphan kedengpon lapen chepachinilo. Nat nat ahavar pi asangho koson koson kopi koson birta chala eplang kopisi klem thek ma lahai alam chethanponpo. Lapen porphai 2 lo pote rat ameipi kedo. Labangso arat ameipi kedoji ke porphai 2, porphai 2 arat ameipi along nelitum KKCA ningkan pho kechok laso keklem kedam keme pen ajok inut ibahini khei akuru, Karbi akhei akuru, Karbi akhei anim kachinghon akuru atum aphan, khei anim aphan kamatha pen amahang nangpathekpi akuru atum aphan, asong japo atum aphan karcho-i do, laso rat ameipi along. Penang an abangphu apun achak kechoksi nim aphan ke kachinghon thek atum aphan ingvaipon dolo, lapen archoponpo. Labangso rat ameipi along nelitum kachopapon lake manpeng kedo akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM. Alangliphansi aluhi sarpo pen chepaponlo. Non Amarsing Tisso akehai MP, alangliphan chepaponlo. Bidya Sing Engleng, lapen Rupsing Ingti Kathar, sarpo, songsi penang song hamphang pen nim aphan kachinghon, KKCA abidi asar, kiri asar, lapen Langpher angkang along kedo asong asong atum chepaponlo. Lapen laso kachepapon nangkok athe abangke lapulo. Sar atum aphan don mekar suri atum ta kuru kacharcho, kuru atum kachingrum ahut abangke ahor nangpidunnon, bidi sore nangpidunnon. Netum ta kuru atum ta pirthe adang Karbi akhei anim aron seta pirthe along ansose kapachethangdun thekji aphan netum ta ninghanglo. Kai arni abangke kurusar atum ke adon adon si sena arkli pibomlo. Bongchir arnam nangpupitha puta nangpupilo. Tirim nangdukpitha puta nangdukpilo. Sang nanglangpitha puta nanglangpilo. Lamki, lamphong, barithe, bari-e, ason ason arnam nang arklipitha, nangchepamepitha, pine sakuri kehang, pine puthe ningre akam, ba kaprek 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 ason suri arnam nang ardom. Lasi non abangke kurusar atum det kachingrum along abangke don mekar suri ta ahok lahon netum anim pereng nangji lapen kuru aphan netum ta kacherapdun akenangsot pu isi ajir aroi ason matha pen nangtum kuru along mate Karbi anim keperengji kuru atum kachingrum arni ta nangchetongdunpetpo pusi neli Karbi Kurusar Chingrum Amei along akongchunbang ahin pen nangchiningri padikkrimlo. Karbi akhei arat do-an aphan sitame itum methang anim sining pirthe adang along kiri kesang kapachetangdun unji akemang along Volongkom Aji Sport Complex along nangchetongdunpo pusi ningthelo. Lake arni kepamo pu mei phu ta than-etlo, pen non lahai asai amo kachisi kachedang kadokave ta netum tanglaplo. Alanglitum kadokave ari asangho atum pen 22 an aphan nelitum arpu ponji lake kechengsi lo, lason menmen pen lapu along isi alongri isi angkang pen an aphan kan pon pu ya bilang, dan non bang dokoklo lake. Pik alam lo, lasi non nelitum akar inai kaprek kaprek akrong dolo pusi nelitum mo hadak kethan nangpo. Nangtum Karbi arat don mekar suri aphan nangchiningri kangtung mai lapulo. Kurusar amei le nelitum kuru kali, nelitum ke kurusar kali le dun nangne pu bang kali le nangpo. Kurusar kali sitame nelitum kurusar along ta arnam aporom aputhi dokok lahai chinidunji aphan dun nangji laho. Bate mo aphi ke nelitum ta tirim teram chethok nangji, bur chematha nangji, saphong porom nelitum ta thek nangji. Nemen, nekur, nekhai, nepindeng, nesumpot, nelam, nelun, koson konat pensi kevang, koson pensi kedo, koson pensi pirthe along keklardun nangji ma. Bang bang akhei atum nim aphan an kachinghon pen alir alom kesipi pen saphong, saporom kesi kachethan apa. Akhei along ta la-an do ma lason lahai. Mane aphan mei nangchepathudet le, mane aphan mei nangparijudet le, mane hangke nephan birta det le puta nangchidet le bang nangnelo. KKCA amei la pherangke along pensi kadokave Karbi arat nim kachinghon, methang adhorom kachinghon, abangphu aron barim se chor pi arat an aphan nelitum nangchopha ponlo. Vang-ikpet non, lapen nelitum KKCA ahavar amei kedo-an aphan ta chopha pon laso along. Lasi kadokave a-Karbi arat aphan ta ningthepik pen neli puthot nangchopha pon pen nang